Ay, voy a ver las noticias. Atención a todos. Hay una invasión de zombies en Chaloaps. ¿Qué? Ando otra vez con mi skin. Tengan cuidado y que estén atentos a estos. No, nos matan y nos cuchillan, así que tengan cuidado. Gracias por su atención. Chao. Y ha eliminado la tele, pero hay una invasión zombies. ¿O no? Voy a decirle a Andrés. Andrés. ¿Qué? ¿Qué? Andrés, ¿dónde te fuiste? Estoy acá. Hola. Andrés. ¿Qué? ¿Sabía qué? ¿Qué? Va a haber una invasión zombie. No, Andrés, ¿qué? Mira dónde estoy. What? ¿Cómo llegaste hasta ahí? Mira. Ok. Andrés. Mira eso. Los zombies han escapado. Sí. Andrés, ¿qué? Hay que detenerlo con nuestras armas. Ok. Aquí ya tengo. Corte comerciales. Ok. Yo ya tengo mi arma. Ok. Vamos. Ok. ¿Qué pasó? No, te mataron. Sí, cierto. No estoy acá con los zombies. Andrés. ¿Qué? Ven aquí conmigo. Hay que irnos acá. ¿En dónde? Aquí. No, bueno, hay escalera. ¿Escaleras? Es que no. Tengo una idea. Andrés. Se van a matar. Es que te van a matar. Si no, te lo dije. Espera, estoy arriba. A ver. Espera que. Estoy arriba. Y quiero venir hacia ahí. ¿Pero cómo? Sí, así. Así. Ya te veo. ¿Estás ahí? Hola. Andrés, hola. Vamos a matar a los zombies. Vamos a matarlos. Tu arma. Aquí ya tengo. Y esta. Ok. La bazooka. Ok. Vamos a matar a los zombies. Esto se da muy aterrador. ¡Dispara! ¡Dispárales! ¡Dispárales! ¡Y tú no!
fuma. Se ha matado. ¡Ah! ¡Acá hay más zombies! Andrés, acá hay más zombies. ¡Ah! Hay más zombies. ¿En dónde? ¡Ah! ¿Qué pasa? ¿Por qué te moriste? Que ahí abajo. ¿Por qué? Llegué yo. Bobochis. ¿Qué? Miran. Cosas comerciales. Mira, estoy acá. ¿En dónde? Si vos estás de lejos. Estoy acá. ¿Pero dónde? Dime. Acá. Skibidi Toilet. Skibidi Toilet. Sí, cierto, soy un skibidito. Bobochi. ¿Qué? Quítate el arma. Ok. Ya me lo he quitado. ¿Ahora? ¿Ahora qué? Te voy a empujar. Pero si no me he movido. Te voy a empujar. Déjame. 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 No, déjame. ¿Y cómo vamos a derrotar a estos zombies? No sé, de otra manera. ¡Ah! ¡Uchi! Hay un gusano, es el jefe. Sí, cierto. Estoy acá. ¿En dónde? Acá. ¿En dónde? Ah, ya te veo. Está el jefe. Vamos a matarlo. Sí. Vamos a matarlo. Me ha matado. Bueno, me estoy acá. Ok. Me persiguen. Estoy a salvo. ¿Y dónde están los zombies? Quiero matar a un zombie. Acá está. Vamos con la lavazoca porque la lavazoca tiene buena puntería. Ese jefe, ven acá, ayúdame. No puedo, que acá hay zombies. Acá estoy. Hola. ¡Ay! Hay muchos zombies. ¿Andrés? ¿Dónde estás? ¿Andrés? Estoy muerto. ¿Andrés? ¿Estás muerto? Sí. Ayuda. Espero que mato al jefe. Eso, he matado al jefe. ¡Ah! ¡El último! ¡Ya es el último! ¡Y Andrés, ven acá. Aparecieron todos spawn. Toma. Eso, hemos matado a los... Ven acá. No mates a Andrés, métete conmigo, yo te mato. Andrés, ¿qué? He matado a todos los zombies.
Hemos salvado la ciudad. Me muero para conseguir vida. Ya tengo ya vida. Bueno. Hemos derrotado a los zombies. Sí, Andrés. ¿Dónde estás? ¿Dónde está? Sí, bailecito. Sí, hemos ganado. Y bueno, gente, si les ha gustado el video de hoy, no olviden de dejar su like y nos vemos en la próxima y adiós.